Фу яха, эггара чӀоагӀа. Эггара чӀоагӀа дий, вай тоабанхой ба яхаш аз. ХӀама яхац аз. ДӀайолае вай из. ДӀайолае вай из. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, вежарий, йижарий, мара Дала къоабал долда шун, хьийга хилва Дала, маьлехьа язйойла шун. Вай шийна чу чудар чӀоагӀа еза ха я, эггара хоза йолаш ха я, мархий бутт ба ер. ТӀаккха вай массанена ма харра, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, чӀоагӀа камаьрша саг хиннав, хӀаьта укх мархий бетта чухь соввоалаш хиннав из. Иштта совдала деза вай, вай деш дола дика хӀаман тӀехьа, вай Ӏибадата, дешаш дола Къуръана, сагӀа далара. ТӀаккха массанена йовзаш я вайна «Безликий» яха проект. Укх къаман чӀоагӀа накъабаьнна нах ба уж, дукха пайда болаш хӀама даьд цар. Фаьлгашта таржам даьд цар, наьна мотт лелабу цар, сбораш лелаю цар, приложени хьаяьй цар, вайна аттала. ТӀаккха Ӏочудийна цу приложенес сбор хьахаьржа, сагӀа дала чӀоагӀа дика хургдар, хоза хургдар, вайна маьлехьа хургдар. Ер видео йоаржае, шоашта маьл баккха сагӀа дале, кхыбола нахага маьл баккхийта. Ер мархий бутт иштта дика хӀамаш деш, Ӏибадат деш, сагӀа луш, Къуръан дешаш дӀабахьа, АллахӀа низ лолба вайна, иман, сабар лолда вайна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.